Махмудов Ӏийса, дуьнен чу ваьллачу вешин кӀанте. Хьо марша вогӀийла, хьо маьрша вехийла, маршо къийсинчу къомах хили хьо, маршо лийринчу къомах хили хьо. Бийца хьакъ болу къонахий болчу къомах хили хьо, мехкарийн сий бехкечу къомах а хили хьо. Хьан къажарца ахь тхуна деладо дуьне доьлийла хьуна. Амма хаалахь, дуьненан амал хӀилла долуш ю. Цундела ас дуьйцу хьуна цо сайна Ӏамийнарг, дахаран йохаллехь хьоьга пайда эцийта. Да-нана. Хьан дахар долийнарг хьан да-нана ду. И шиъ даггара дезалахь. Хьан заманца а, хьан лаамашца а ца догӀуш дуккха а карор ду хьуна цаьргахь, уьш собарца тӀеэцалахь. Хьайна ца хиллачу томан цаьргара дашца а, я ойланца а бехкаш ма дахалахь. Уьш баккхий хуьлуш а, къанлуш а царна уллохь хилалахь. Хьо дуьнен чу а валале, девзаш а доццушехь хьан амат хьистина ду хьуна и шиъ. Мел дукха дахахь а, и шиъ доцу цхьа де а уьш даьхначу заманал а дахлур ду хьуна. ДоттагӀалла. Дикачу доттагӀчо доттагӀалла ца дуьйцу хьуна, и дуьйцург шен доттагӀаллех шек ву хьуна. Цундела къамелашца ма харжалахь доттагӀий. Хьо ганза шо даьллехь а, селхана гича санна хьох а, хьан дагах а кхеча хила веза хьуна дика доттагӀа. Адам. Уллорачаьрца стеган уьйр мерза хуьлу, цундела хьайна бевза безачаьрца къам а, цуьнан амал а ма юсталахь, аренаца чахчо атта хир ву хьо. Хьайн къам довза лаахь, хьайн къоман кицанаш довзалахь, цара Ӏамор ву хьо къоман амал йовза а. Цхьа а стаг хьуна декхар вац хьуна. Хьоьгара юхалург ахча даьхнарг а хьуна ахчан бен декхарехь вац хьуна. Цундела хьайна ца динчу диканна бехкаш ма дахалахь. Хьо дика вара аьлла адамашкахь даим диканиг а ма лехалахь, цхьамма тешнабехк бахь, и лаха хала хир ду хьуна. Нехан ахча а ма дагарделахь, ахчан мах беркатаца бу хьуна, цуьнан дукхаллица бац хьуна. Наха вийцарехь стеган мах ма хадабелахь, и хьайна вовззалц. Цхьанна а стеган ледарлонаш а, кхачамбацарш а ма дийцалахь, юьхьӀаьржа хӀуттур вац хьо. Адамийн куьцаца а, хотӀаца а, дегӀан ламасташца а мах ма хадабелахь, дегӀ цхьамма а хоржуш дац хьуна. Дахар. Ас хӀара ца дахь, кхунна со атта хетар ву алий, хьайн дог эшош хӀоьттина хьал дацахь, стагана хьайн хьуьнар гайта ма гӀорталахь. Ахь ца динарг дина аьлла, ахь ца аьлларг аьлла аьлла хьайн цӀе кхоллахь, и харцо хилар гайта хеташ цу цӀарца ма къийсалахь. Цхьаъ дацахьара, и лелор дацара цо аьлла, и цӀе тӀаьхьа юьсур ю хьуна. Элира, бахара и дуьйцучаьргахь диталахь, ахь тӀеэццалц и цаьргахь хир ду хьуна. Даймохк. БӀеннаш мехкашлахь, эзарнаш къаьмнашлахь хьан синдегӀ Нохчийчохь кхоьллина АллахӀа. Цундела хаалахь, даймохк иза лаьмнаш, шовданаш, аренаш яц хьуна. Даймохк хьан са майра а, маьрша а хилийта, шайн массо а дуьненан дезаршна а пе тоьхна, хьан дайша хьуна дитина латта ду хьуна. Цундела цуьнан сий делахь, айхьа цу латта тӀехь ког мел ловзо. ЦӀарна а доцуш, цуьнан сий дечий а ларам белахь, хьан Ӏер вахар миччахь делахь а. Стогал. Шен гӀалат тӀеэца стагана къонахалла еза хьуна. Хьан хьекъал а ца кхаьчча, хьо галваьлла хиллехь, хьо нийса ца хиларна къера хилалахь, амма бехке ма хилалахь. Ахь шена зен деш йина хӀуьттаре яцахь, хьоьгара барт хатта бакъо яц хьуна стеган. Хьо санна долчу адамал и эла велахь а, хьо оьшуш ма хеталахь, цунах эла винарш а адамаш ду хьуна. Со хьенехаца ву, я суна хьенех вевза алий, хьайн цӀе айба а, я цхьа гӀуллакх нисдан а нехан цӀе а ма яккхалахь, лай амалехь ду хьуна и. Хьо цунна чухӀоьттина лай вацахь а, цуьнан цӀарна веча хир ву хьо. Дош. Дешда и багара далале хилалахь, хийла долар даьлча дашо стаг вийна хьуна. Цхьана дешан ши кеп ю хьуна: доттагӀа а, мостагӀа а. Цундела дешан мах хаалахь. Ала дезачохь ца олуш ма Ӏелахь, ца оьшучохь цхьаъ сов а ма даккхалахь. Дин. Дино боху, Дала аьлла бохуш, хьайний, Даллий юкъе нах ма гӀертийталахь. Дин юьхь-дуьхьал а детташ, шайна массо а хӀума магочара тилор ву хьо. Дин декхарш хьалха дагца кхочушделахь, дин лело атта а, хаза а ду хьуна, ахь хьайна леладахь. гӀиллакх. Хьайца гӀиллакхе вацара алий, стагаца гӀиллакхах ма вохалахь. ГӀиллакх массо а стага а хьалха шеца лелош ду хьуна. Хьайна хьайн къоман гӀиллакх тайнера алий, кхечу къоман гӀиллакх лахар а ма хеталахь, хьайга а, хьайн къоме а болу ларам бойур бу ахь. ГӀиллакх адамашца а, Ӏаламца а, хьо хьо чохь волчу хӀусамца а хила дезаш ду хьуна. Хьекъал долчу стаге ладугӀуш а хилалахь, цунах пайда эца а Ӏамалахь. Ахь бӀаьргаш биллича дуьйна хьо Ӏемаш ву хьуна. Со а ву хьуна хьоьца, хьан деваша хила Ӏемаш. Кху сан весет чулацамах хьо ца кхеташ нислахь, валанза хилахь, вашига хатталахь. Хаалахь, хьо везар АллахӀа сан сица ийдинийла. Цкъа мацах сан дог сацахь, хьо везар сан сица дахийта.